Papa, masakit tummy. Mamaya, tomorrow. Papa, tomorrow, hospital. Hindi lang, pupo lang si Papa ulit. One more. Wait. That's fine, pupa ng doktor, Papa. Papa. Sige. Sila, Papa. Ito. Take care of Papa. Okay? Ito, Papa. Tomorrow, take care, Papa, ha? Tomorrow church tayo, ha? Okay. Papa, tomorrow Monday, Papa, hospital. Hindi. Papainom lang gamot. Pupo. Papa, too much pupo. Papa, pupo, save water. Yes, Papa. Mamaya, bibig gamot, Papa, doktor. Papa, doktor lang, ha? Hindi gamot lang gamot. Gamot, Papa. Kinain ni Papa ng ganisa siguro kay kanin. Hindi ko alam. Likod na maala. Ano-ano na. Sakit eh. Albungutin siyang ko din, oh. Nakakawang kasi yan. Wait lang, sakit pa din. Mamaya na, wait. Baka matay ako sa labas. Nahilap din. Fix that. Okay. Thank you, Papa. Tomorrow. Awesome. Okay.